Sa onca dormê fekê xo kerd pak. Çi? Dormê fekê xo kerd pak, se bî? Çi werdo? Çîyê nêwerdo coka. Ya, çîyê nêwerdo. Fekê mi bîyo zîya coka. Ti ewro roze gureta, qewulê Heqî bo. Heq razî bo. Ma kot derîme, hardo dewrêş derîme onca, hînî yo? Ma kot derîme ya, hardo dewrêş derîme. Suka Tuncelî derîme. Ez ke ên Tuncelî zaf keyfê mi êno ha. Çira, Soner? Çira, ma vacime hem hardo dewrêş o, hem ma vacime miletê xo, însanê xo, der-dormê xo, awa xo, hewayê xo, mekanê xo, her cayê xo weş o. Asmênê xo kî gewr o ya. Heya, heya. Ma asmên her ca de gewr o. Na asmên xo ra her ca de gewr o. Ti va hardo asmên, yanî hardo dewrêşî yo, mi kî va ke asmênê xo kî kewe o, yanî gewr o. Peynîya qesî kerde tamam yanî. Ya, peynîya qesî mi kerde tamam birayê min o delal. Se bikerîme, welat ser bişêrîme, ba? Tabii, mevinderîme, şêrîme. Haydi. Hadi. Çêna torna min a. Çêna? Yê lajî. Bak, yanî torna ti ya, ê lajê ti ya. He, ê lajê min a. Qatî ti xo şaş kerd, bak, çêna torna min a. Bak, torna min a, ê lajê min a. Ya, ya. Ez şîne, roza bîne mi gayî berd, cîranê ma vake, wa mi va çik o? Vake o lajekê tu vijêr, ça da gawro. Ça da gawro, vano golinge bike rew şêrî çê ma, mi va bira te, tay bîyo vêsa, bîyo têsa. Sey zon zon. Jû zon zana? Ya, na zonê ma o. Tirkî nêzana? Nî. Almankî nêzana? Nî. Îngilizkî nêzana? Nî. Erebkî nêzana? Nî, ewa zonê ma. Yanî tek zonê ma zana. Jû zonê ma. Başka ziwan nêzana? Ya, ma zonê ma, zonê lazim. To fîn bervis. Mi qerar do ci, ez ewro to fîn bervis. Veng mekerê. Veng mekerê. Vay vay, ez aşiqê lê lê, çavê şînim vay vay, ji kerba te ra lê lê, haro dênim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şînim vay vay, ji kerba te ra lê lê, haro dênim vay. Nîyadoxê ma yê delal, ma va ke çarşîyê mîyonê suka Tuncelî de ma bigêrîme, tay roportaj bikerîme ama ma vajîme, jû merdim raştê ma ame, oy kî Tuncelî ra nîyo, Zazayê Çolîg o ma vajîme, ma waşt ke siftê ey de roportaj bikerîme, hala ma ra ewro se vano. Ya wela ez Çolîg ra, mi esas Tuncelî Ovacık. He. İnşaat işi, su işi ma virazê. Ha, Ovacık de îta xebetîyena. Ma xebetîyêne. He. Îş ma xelas bî, ma şîn kîye. Deng şima ma ame, Allah şima razî. Îş şima çi wext qedîya? Vizêr qedîya. Vizêr qedîya. Vizêr qedîya. Îndî na ra tepîya îş çin o? Ne, çin o, zimiston o, ma şîn kîye. He. Can weşî bo ma vajîme. Ganê şima weş bo. Zimistanî onca çi îş vînena, xo rê îdarî kena. Ma şîn qehwe roşenî kay kenî. He. Başka îş çin ya, ma roşenî yanî. Karê zimistanî, awa de roniştî eynî çi de? Hawa hên vano. He. Bravo delal. Bravo delal. Efendim abla. Va ke, efendim abla, efendim, vaze abla. Abla. Ha, abla vaze. Ha, bira, qewe de jêde kamcî kay kay kena ti? Oyun çin e ma. Oyun çin e? Kesî ma oyun kay nêkenî. Çira? Say ma çay ve dama kay ken ara sıra. Çira oyun kay nêkena? Ma dama çi yanî. Meraq ken yanî, çira kay nêkena? Kay nêkenî, misay nî yanî. Çara kay nêkenî. Misay nî ya. Qe jû kay nêzona. Çara kay nêkenî, nêzona. Nika çi îşê to esto Dersim de? Dersim yaşam inşaat sıvakî yo, su işi ma viraşt. Bingol de kar qedîyo bao? Esto, rizq ma moyet, ma meyet ya. Rizqê sima ti xêr ama, payno ra sare û çimunê ma ser. Çimun ser. Peki çand aşmî tîya xebetîya? 40 roj. 40 rojî. Peki ma vajîme xeylê perê da arê yanî kerd top? Tabii ki yani. Tabii ki ma top kerd semê zimistonî. Îsqaq zimistonî. Îsqaq zimistonî. Tabii ki yani. Peki ma vajîme, domanê gedênê qeçî estê? Estê. Hîrê çar hey qijik mi estê. Allah to rê verdo. Ma vajîme nasîbê dîna bena başka ca de xerc nêkena, hînî yo? Tabii ki. Nê, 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 nê. Soner to rê çîyê vajî nika. Kesinlikle o konu yani ma Çolîgij yine ben başka ca de xerc nêkenê. Çolîgij xirtîyê pêtîyê ro çîyêne nêkenê. Manê putu mutu qijok ya. Peki deza namê to bi xêr? Hacı Şefîq. Hacı Şefîq. Şefîq, çiman ser, sarî ser. Peki ma vajîme, na ra ver, yanî demanê ver taat ama Tuncelî. Zaf ame, zaf ame. He, yanî musayî yo îta. Soner, qida, qida. Çolîg nao tikar o, Dersim nao tikar. 2 saat mîyon de esto yanî. 2 saat nanceno, nîyo? Nika birayê ma va ke 60, 120, 180 kilometre. 60, 120, 180. Hesab kerd yanî. Hesab kerd. O senê hesab o? Ebe tirkî kerd. Çolîg 60. He. Ancî 60, ete so 20. He. 600 Ovacık, 180 kilometre. 180, ama tu va ke 80 kilometre. Ay, 180. Ama 180, 180. 180 va. 180, 180, 180. Ti tirkî va ke 80 kilometre. 60, 120, 80 kilometre. Seke hîn va. Ti hîn nêva? Tamam. Zazakî de, Dimilî de ti raşt va ke. Qesê xo raşt va ke. Ama tirkî de ti xelat va ke. Henî yo? Xelat nê, mi xo şaş kerdo. Ha, xo şaş kerdo. Mi xo şaş kerdo. Heq, ma vajîme Heq, Allah, Homay kes şaş mekero. Allah Allah. Amîn, cumle Allah Allah. Emir silomuz keno. Soner, ez çîyê vajî peynîye de. Memleketê xo rê silom keno, ha. De bu vaz, mi bese nêkerd çîyê vajî babao. Ha, selam vazê. Ya memleket xo rê mesela ay Çolîg ma darênî ko ma vînenî, emir silom kena. Çima ser. Allah îşin raşt biyar. Allah şima razî bo. To zî razî bo. To rê oxirê xêr bo. Destê xo bihejne bao. Roza to xêr bo pîyê. Roza sima kî xêr bo. Se kena, wes a, rind a? Sağ olasın, tu se kena, wes a, rind a? Heq rajî bo, Heq rajî bo birayê min o delalî. Ti esto, ti çin o, Yaşar kam o? Di ver xo nîya biçarne pîyê mi. Ma Mamikîye de nîseme ro. Ho rê waxt kî kar vîneme ho rê gurîme, kar kî çîne vî tolime. Çê de nîsena ro. Çê de nîseme ro. Îşte baxçê ho de uğraş beme. Hardê ho de uğraş beme. Derd orme xo çîneme ti vana ya. Evet, dorme xo çîneme. Kolê ho keme hurdî. Ho rê nîseme ro, dormê ho rê nîyademe. Nika bira Yaşar, ti vake ke Mamekîye de nîsen ro, Mamekîye nika nîyadoxê ma jêde jêde zonenê Mamekîye kotî ya, suka Dêrsimî ya. Namê Tuncelîye bimorîme. Sifte çik bîyo? Dêrsim. Sifte Dêrsim, ora dima? Evet, ora Kalan. Kalan. Îra tepîya Mamekîye. Mamekîye. Îra tepîya Tuncelî. Bîyo Tuncelî, evet. Hen tirkî de Tuncelîye menda, hata na waxt kî Tuncelîye vajîno. Evet. Henî yo, bira Yaşar. Jêde kamcî name welatî ra has kena? Valla name pêro ke wes. Kamcî name bo? Valla pêro ke wes o. Name farq nêkeno. Hama nika qanûn vejîya ti zonena, yanî jû wazeno name dewa xo, name suka xo bese keno virneno. Endî milet, homete çi wazeno sa bibo yanî. Hala hala. Hala hala, Heq to de vo. Evet. Zewejîyayî ya, azeva Yaşar? Ez zewejîya, evet. Doman moman estê? Doman jû layikê min o. Jû lazê to yo, evet. Namê xo? Namê Alî Ulaş o. Alî Ulaş, evet. Heq to rê verdo, Heq to ave pê nêkero. Çond asmênî yo, çond ser der o? 3 ser der o. 3 ser der o, maşallah. Endî pay ra o, yanî her çî xo zoneno ya. Fetelno, Alî Ulaş. Alî Ulaş. Şîyo rê kam? Şîyo rê to, şîyo rê maa xo? Hem şîyo rê mi, hem şîyo rê maa xo. Hurd hetu ra kî gureto. Çimê xo kam ra gureto? Mi ra gureto. To ra gureto. Çimê to rindek ê. Çimê maa xo kî rindek ê. Çimê maa xo kî rindek ê. Nîyadere, nîyadere ma delal xanima xo rê qese nêkeno ha, nêwazeno ke jû qese ci rê vazo. Ma Heq sima cêra nêkero bira Yaşar. Sağ olasın. Waê to, birayê to, têde sima têlewe der ê, an jî suku de, dugelu de estê birayê mi? Birayê mi jû Diyarbekir der o. Diyarbekir der o. Pêro îta rê. Yê bîn tika rê. Evet, îta rê. Ma Diyarbekir rê se vajîme birayê to rê? Selam rusne. Honde des kowu selam vajîme. Name kî vajîme? Name Güven o. Güven, Güven, rind qayîtê xo ke birao delal, honde des kowu selam rusneme welat ra to ra. Yê bîn rê kî selam vajîme, bao gune ke. Pêrine rê. Tüm homete rê selam. Homete to ave to nêkero bira Yaşar, ez êndî xatir wazen, bimane weşîye de rind qayîtê xo ke, Heq rajî bo. Nîyadoxê ma yê delal, suka Tuncel derîme, taxa ma vajîme Esentepe derîme. Hona tîjê teze qelew eşto, şodir şawaq ra ma amayme, bîme meymanê amikê. Zu çê derîme. Ha, zu çê derîme. Çê amikê derîme. Ha, çê ma derîme, xo rê ma na ya, bonê ma na ya, alê ma na o. Sima ra oseno. He. Amika Hecma, çand serrî ya? Ez? He. Valla 60 var. Valla 60 var. He. Yanî 60 yan zî çin o? Ya 60 yok, 66 var yani ben. Duştê 60 der a, nîyo? He. O tirkî yo delal yo, çiko ti qesî kena? Tirkî nêzonen. Hem vana nêzonen, hem kî qesî kena, tirkî erzena werte. Ya tirkî. Amka Hecma. He. Ti kotî ama dinya? Ez? He. Valla Mazgirt. Mazgirt ama dinya? He, ben köyüm Mazgirtlidir. Zonê ma vaje. Ez Mazgirt ra wune. He. Ana 50 serrî îta ne. 50 serrî îta? He. Xêr a îta? Îta xêr a. Çi ama, qey ama îta? Ma îta ma bon guret amîme îşte. Ha, bon hêrnay. He. Heq xêr kero ma vajîme. Sağ olasın. Peki, ma vajîme îta ra weş a yan Mazgirt ra weş bîya? Ya aynıdır. Aynıdır. He ya, aynı zê jumîn yo. Zê jumîn yo. He, ma kî îson kî şî ko çê îsonî uza rind o yanî. He ya, raşt e. Zaten ma vajîme welatê Mamekî de Dersim de her cay Dersim weş o, rindek o. He? He ya, Dersim rind o. Peki, nika ey ke ma vajîme na taxe zanê, yanî Tuncelî ra, welatê Tuncelî ra, welatê Dersim ra, zanê ke Esentepe zaf caw de berz o. He ya. Hênî yo? Ma tepe derîme, berz îme. He, tepe derîme. Tam tepe derîme. Kes nişkîno ma. Peki şima cawo de raşte de bonî dost nêkerd, şima amê no qey amê? Ma amîme îta, ma se, yanî kalkunê ma, visterunê ma amê îta. He. Ma dima amîme. Şima kî dima amê? Ma dima amîme, ben de bese nêkerdîme. Ma peki şima çand roj de rey şonê çarşî yenê, şonê sûkî yenê? Ya, ma somê yeme, ez nêson, domanê mi sonê. Ha, ti nêşona? Ez nêson. Qey nêşona? Ya, perê mi çinê, pê çi serî? Peki ma ningê to kî çinê, pîyatî ti şikîna şorê bêrê? Ebe lingo. Lingo nêşkîn, qorê mi dezenê. Qorê to dezenê? Tabii. Geçmiş bo, Heq şîfa û xêr bido. Ez qor emlet bîne, bozî emlet bîne. Nêşkîn. Zaf zaf geçmiş bo. Ben de kokime. Peki, amka Hecîma, ma vajîme ana çêneke kam a? Çêna torna min a. Çêna? Yê lajî. Bak, yanî torna ti ya, ê lajê ti ya. He, ê lajê min a. Qatî ti xo şaş kerd, bak, çêna torna min a. Nê, nê, torna min a, ê lajê min a. Ya, yok. Torna min a, ê lajê min a. He, tamam, namê dayê çik o? Zeynep. Peki, amika Hecîma, ma vajîme tevera domanê to, mordemê to estê? Domanê mi? He. Çarşî der ê. Çarşî der ê. Kira der ê. Tevera, tevera. Dûrê, dûr. Nê, nê, zu çêneka min a Îsvîçre der a. Kotî der a, Îsvîçre der a? Ey, ay zewjîya. Namê dayê çik o? Gülay. Gülay. He. Peki, a kamera ra qayt ke, Gülay rê se vana? Allah selam söylerim, gözlerinden öpüyorum. Şima ser. Gülay'a çok çok selam ma vajîme, îta ra zaf zaf selam. Îsvîçre, hînî yo? Heya. Heq razî bo, weş û war bê ez van. Heq kar gurê şima raşt bero, Heq tim şima de bo ma vajîme. Xizir o kal şima star kero. Sağ olasınız, Heq ta şima nîkero. Hadi, destê xo behejno kamera rê. Şima cêncu nîkero, cêncu binê perê xo ra kero. Heq razî bo. Hala vinde. Sima zemê mi kenê? Zemê tu keme. Çay? Ma nêzon. Mi sima rê se kerdo waye? Ya to ra zof hes kem, ya to ra jêde qarîme. Ti mi heq kena. Heq kena. Tamam. Ma ewro se bikerîme, qerar ci dîme. Sima mi ra has kenê, mi ra qarîne. Ma ewro has kem. Ma ewro. Ewro has kem. Nîn her zaman has kem. Sima eşya ti ewro has kena. Heq to de vo. Heq to de vo. Ti kam a? Ez tayo. Namê xo vaze. Namê mi Fîdan a. Ha? Çi? Mulu ra. Mulu ra wa. Vinde ala daye, vinde to de kî qesey ken. Namê to çik a? Namê mi Fîdan a. Fîdan a, Gul Fîdan a. Tika hên kotî ra yenê, xêr a? Xêr a, hora mi yürüyüş. Ha. Se vajîno, yaşam boyu spor. Hên vajîno. Ha. Hata ke amrê ma esto, spor ken. Ha, spor keme xo rê. Sima rind kerdo, Heq vo ke. Ma nîyajnîya mi kî bese kena spor kena? Ma nîyajnîya to mi va ke şîme spor. A to ra rind kena ez vajî. Heq, a to ra pêta ma çi? Aye kî nas bikerîme, aye kî nas bikerîme. Ana. Ha, se kena? Rind a. Tav sima kere, sima weş vê, ame xêr ame. Se kere, çi este, çi çin o. Heqa sikir, lê min o to dest o. Ma rindîme. Heq ardi bikirin, Heq rindên bido. Ala ti namê xo vaze, rindek, rindek. Namê mi Xanim Yildiz a. Xanim xa xanim ey, sormîrsen hiç halim ey. Ti qe her hal heqetê mi pers nêkena? Pers kon, se kena, wes a, rind a, durum çitur o, çi este, çi çin o. Çik çin o ke, çik çin o ke. Ez vera tu kî nas kon, ana tu kî nas kon. Ana mi kî nas kena. Tamam, ti qalê moa mi mi rê kerde. Ez moa xo rê selam rusnen, lew nan dest ra. A ki Almanya ra selam rusno. Ti ki Almanya ra, Almanya de kamê to esto, kamê to? Domanî estê. Name ke, name ke. Jü Güzel a, jü Güzel. Gülistan a, jü Kazım a, jü Xıdırê min o. Ha, pêro pîya lew nan simino domonê ho ra. Mi silamê mi esto, tornê mi esto, Cemîl. Qeda sima ra mi ser kero, to ave sima nîkero. Heq keder medero. Nika daye. Cêra nîkero. Hala, hala, hala. To rê ki amro xêr bido. Qewil ki nîkero. Haq Teala qanunê de xêr ma rê rono. Ha. Ha, bêrê hurê rê. Înşallah. Hala, hala. Heq ana roza xêrê vengê to pêşîyo daye. Nika vake domanunê xo têdîne name kerd. Roze 12 birawuno, qanunê de xêr rono ma ser. Hala, hala. Nika nîyajnîya mi vake ke, nîyajnîye vake ke, namê domanunê xo morde. Hama wertê de jû rê vake ke, Xidrê mi, Xidrê mi. Ey rê sae vake ke Xidrê mi. Yîyê bînû rê kî sae nêva. Gulîstana mi, Gulîstana mi. Belka jêde ey ra has keno, o kî jêde mi ra has keno. Raştî yo. Mi de has keno, Haqo has keno, zof has keno. To rê xerclix rusneno? Ya, duşkinî min zof mi ra has keno. Vano moa mi uza teyna ra heredîno. Vinde, zewejîyayî yo azev o? Nêzewejîyo. Vinde, jêde duşkinê to yo, jêde duşkinê xanimê xo yo, xanima xo yo. Ma ne hençî nêzo, xanimik zanî verdano, mik zanî verdano. Ke destê xo qeşî ra kî nêbeno. Ne moe ra beno, ne kî xanime ra beno ya. Heq to ave pê nêkero. Allah emîn, to ave sima kî nêkero, to ave sima cîyancû kî nêkero. Lew nan to dest ra, ma tayê yeranîye kerde, silamê xo kî ma Dugelî rê rusna. Heq rajî vo, Heq sima de vo. Sima sporê xo kî kerdo, nîya kerd daye. Nîya nêkerd. Wera nîya wera raye ra sona. Raye ra sona. Spor nêkerde ewro. Uy Xizir, Xizir. Ha? Tewr ma rê kuyta rasta ma. Şansê sima bî piyango ra vejî wa wa. Milî piyango da piro. Milî piyango. De ewro ez kî sima de spor ken. Najnî. Na taxa Esentepe, taxa de senîn a? Şikîna ma rê tayê taxa xo ser qesî bike? Belediye başkanı uğraşmış nêbeno. Kes toa nêkeno ro, wes mede. Hora her kes qulê ho rê, ca qulê ho bî yardım keno, çinî ma rê nêkeno. Yanî taxa to ma vajîme hetê xizmete ra kêm a? Kêm ya tabî. Vallahi het xizmete ra kêm ya. Ama raya ama, yanî raya zaf weş a, rindek virazîya. He? Ma raya seveta ho çarda, yukarıda. He. Tim mîmçî esto, coka henî belkî ak nîyerdene. Belkî ak nîyerdene, he. Bence de. Peki ma vajîme, ma merkez o, mecbur raya ano, xêr ho ano. Xêr xo ano? He. He. Ma vajîme, zimistanê na taxe senî derbaz beno? Zof araba ser nîvejîno, zimeg o. He. Peki, îta ta şima yanî spor mipor kenê yanî, ew kenê? Ya, spor ma. Yürüyüş virazenê? Kokim bes nîkim spor. Kokimî? Xizir vo, nîştime ro bes nîkim. Ma ray ra raştê to amayme. Heya, qornê ho ra nîşkim. He, qor dejenê coka seweta qore ra nîşkim. Gegane ray ra şonê, hînî yo? He, he. E, najnî? He. Namê to çik o? Sewlî ya, Sewlî. Selvi. Selvi tirkî de vanê, hînî yo? He, he. Zonê ma de vanê se? Sewlî. Selvi. He, Selvi. Sewlî. Peki, ma vajîme najnîya Selvi çand serrî ya? Emrê xo se derbaz kerd, çitur derbaz kerd, ebe weşên derbaz kerd, ebe xirabên, ebe tengê, ebe qarê, çîlê? Haqo şikir, onca na zaman de Haqo şikir. Na roje de şikir ma vajîme, hînî yo? Evet, evet, çok şükür, Allah'a çok şükür. Domanî estê? Est, est, şikir. Çand tenê? Estê, çar ponc tenê estê. Çar ponc tenê? Evet. Çar yan ponc? Çar kî, ponc kî. He, ponc estê, nîyo? He. Heq to rê virdo. Çênekî, lajekî? Domanı tipnik, doman test çin. Nê, mi çin mezate. Beso. Beso, çi beso, wey, se biyo? Hona di çekû qesî nêkerd, vano beso, beso. Şima ez çi van? Şima şarê Tuncelî qey nîya qesê ra aciz benê? Başka, nê, nê, başka zamanî kî qe ver nêdanê kesî. Bence de. Wele, hînî yo? Haqo, haqo, cênc fena, ma kokim fiqare. Hem kes kora qey nêfetelîne ya, bes nîko qesî. Gonîya mi to ra bo. Najnîya Selvî. Peki ti ta şona welatanê bîna cêrena êna? Ay, di serrî son. Di serrî şon? Evet. Ara ra ver? Mek Fatma na, he? Ora ra ver? Ta nêşîya? Yok, ora ver nîşin, tebe. Peki ta emrê xo de, heyatê xo de nişta teyarî? Çikî? Teyarî. Biyarî çik o? Teyarî, teyarî. Teyarî. Hani hewa ra şonî ya, vız şono ya. Uçak. Uçak, uçak. Evet, evet, niştira ci. Niştira ci? Ha. Çand rey niştira ci? Ma ço di rey niştira ci. Di hîrê rey. He. Peki senî dî yanî, rehet o? He. Ma vajîme rayvanîya uçaxî, teyarî weş a? Rind Uza rind a ro. Qatî tim hard sera, ebe uçax dî ke hewa sera. Hewa, hard hewa ra vînena. Weş bî. Rind bî. Zê çuçuka ha. Pekî Najnîya Selvîye, ma vajîme îta ra selamê to kes rê esto? Esto, esto. Kam rê esto? Bütün gençlere hep Türkiye her tarafında da var canım benim. Ne olmaz, evet. Dest xo derg ke. Sağ ol, teşekkürler. Heq tabi tu nêkero. Heq tabi to kî mekero. Tabi, sima Heq şima ma sera kêm mekero. Tabi, cencî nêkero. Xiziro, Xiziro kal, kelek û gemîya şima tim sitar kero. De hadi bimanê weşîye. Daye, se kena, çi hal der a? Çi hal der nîyaro, seqet na, nîşkîn bifetelî. Heq berjênî xêr kero daye. Çi esto, çi çin o, namê to yo xêr? Namê mi Cemîla o. Cemîla? Ya. Cemîla wa, sare û çimunê mi ser. Nîyajnîya mi Cemîla, ti ka nîsena ro, na taxe de nîsena ro? Ya, Hazar. Hazar, çond serre der a daye? Çêneke zona xo. Çêneke zona? Uxî azarê to çin a, wendişê to çin a? Tu ve Heq kena. Wî, sate kî nêzona. Sate zona? Sate, sate bînî ra zona. Yê pîlî ra, qizî ra nêzona. Yê qizî ra nêzona. Sata ke destê darde bî, darde kerdî ya. Aye zonena? Ma kam misna to? Bir iki zon. Bir iki zona? Kam misna to daye? Kam? Kam salix da? O tornê mi tika cêgane mi salix. Tornê to? Ya. Nika kotî yo tornê to? Îstanbul de. Îstanbul de uza se keno? Ma se ke mekteb waneno. Mekteb waneno. Heq tey vo. Ha, to de bî, az to de. He daye? Ala qesey bike, rojê to çitur derbaz benê? Cayê sima rind o, Xizir vo ke. Ya, ya, gilê koyî yo. Gilê koyî yo. Ma îşte gilê koyî yo. Suka welatî kî anîya binê lingunê sima der a. Nîyade her ca çi wes, çi delalî waseno. Ma ke nêweş ma bile ke pere arebe çin o ke arebe bêro tika. A het ra tengasîye esta raştî kî tika berz a. Siro ke vore vora raştî kî nîyajnîya ma Cemîla raşt vana, nîyadoxê ma yê delalî. Vore ke vora raştî kî areve nêvejîno na taxe. Areve nêvejîno, jû ke nêwes bî zaf kuno tenge. Ya, ya, zaf kuno tenge, ya. He daye, durumê to çitur yo? Lew nan to dest ra, durumê to çitur yo? Ma îşte gerin diye kotî. Çêneke lewê to der a? Ya. Bê rind, Heq to ave pê nêkero. Bile ke pere arebe çin ma wa wa. Îrave gereke pere bibo ke çi pere ara çêro. Ma venga texşî do, texşî efendî bê tika, ma berê suke ya çarşû. Pere bibo ke şêrê. Pere bibo ke şêrê ya. Ya. He daye, amrê to ra çi derbaz bî? Ha? Amrê to ra çi derbaz bî? Ti çi dî, çi nêdî? Her çi kî dî. Her çi kî dî ya. Ya. Heq acıya girane medero. Nê nika ta ondenê, nîno. Ha? Nê nika ta ondenê, na resmî. Resmînê to? Ya. Ti rindek, ez rindek, televîzyon de rind waseno. Heq bo ke keş ra ma vase. Werte ma de bimano. Tek pê kuratu kena. Kuratu nêkena. Daye Cemîla. Se vajîme Dêrsim ra, gilê kounê Dêrsim ra hemû dîna rê selam birusnîme daye. He? Selam vajîme. De vaze o zaman, destê xo bihejne. Selam vaze. Selam. Ha, kamî rê, kamî rê? Kam beno bivo, pêro qulê ma. Ha, kam beno bivo, her keş rê honde dest kou selam rusneme. Dersim dört dağ içinde, Dersim dört dağ içinde, gülü var bağ içinde. Hak Dersim'i saklasın, bir yarim var içinde. Najnî, na deyra kotî ya? Na lawika kotî ya? Ma yê Tuncelîye vazo. E, Tuncelîye nîyo. Ma tu zonan. Na, najnî ez wazen pers bikerî. Nika çi îşê to esto, çi karê to esto, ti ama zê çuçuka çolî na kemerî ser nişta ro? Ma çi kar bibo, nêweştune xo rê nîya muşîre esto ho ver, qaytar amune cile de bîne. He, cile de bîya. Tansiyonê mi esto, şeker esto. He. A xo rê ta amune di roj roze guret ta mi ro tansiyon, roze kî ca verda, yimay mi. Qebulê Heq bo ma vajîme, qebulê dest. Ma cenci nêkero. Qebulê olî dîvan bo. Nêweşîye ver, ma vajîme roje terk kerd. Xo rê hamune. He. Araba ame mi va ez kî şêrî ala no çi araba o? He, no çi araba o, hînî yo? Ya. Peki. Amune qisma cencî. He, may mi hînî yo? Ya. Şa bîya eke ma dî. Ya, ya, ben sama çasa nî wey. Ma ra qayîl a, ma ra weş a. Weşine ke Heq weş bo. Heq to ra weş bo. Peki ez wazen pers bikerî. Ere ma to de ez ma to çena. Ala vinde, qesê merzo ja, ma îta qesê kem. Ala vinde. Baş ay de qesê kena. Nika her cayê to, der dormê to, hermê to, vilê to morekin o. Nêweş, ha, heya. Ha, morek estê, morek. Nika ma virêna. No, ma vajîme, adetê verênan o, hînî yo? Heya, adetê ma virêno. Peki, şikîna ma rê tay qal bike, qey nîya kerdo? Yanî he derdor qey morekî? Ma nîya rind o, îşte odeto rew ra ma nîya kerdo, odetê ma o. Odetê ho ma ca nêverdo. Adetê verî yo, hînî yo? Heya, ma fosa valey tur kerdêne. Ma valê ho ca verde, pişîna sarê ma ro. Tu ça ma ra, ça ma ra. Çiqa rindek asena. Ama nika no ma vajîme modê verî bî, hînî yo? Heya, moda verênî vî. Qa ez veyvike vî, çinêbîyayî vî, nika bîne kokime, bîne qefçila. He, hînî yo? Nika peki gencî nikay se danê xo ra? Cên, ey, saçuxî nîya çito ser dercên. Por, por na hete ra, no hete ra. Ta cira kenê por ro verdane ra. He. Moda ma rind a, nîya de. Moda şima darna rind a, hînî yo? Ya. Rehet bî, weş bî. Kincê ma dergî yî nîya kenê pay. He, peki ti nê modê na çaxî se vînena? Yanî xirabî vînena yan weş vînena? Xirabin vînen. Xirabin vînena. Hînî yo? Ya, Heq bo. Heqetna kî zaf, zaf çîyê xirabî estê yanî. Xirabin bîyo. Çeno dîna kerda xirabin. Peki, peki ma najnîya xo nas bikerîme, ma rê kamîya xo kî vajero? Ez bi xo Pilvancik o. He. Cînika Kuresû jîne. He. Ama dewa ma tanya, ma bar kerdo ameyme ta. Dewa ma Keysun o, corê Milun o. Corê Milun o. Heya ma. Îta ra dûrî ya? Ya, nê, nê, dûrî ya, nê, nîya, yana somî yeme. Çi wext îta nîya sûk der a? Ez vaj 20 serrî ma. 20 serrî zafêr o. Ya. Ma onca some dewe yeme, ama ma tarîme royê ma dewe der. Amnan şona îna, hînî yo? Heya, some, vara bi somî yeme. Peki namê to bi xêr? Namê mi Keça. Keça? Ya. Peki najnîya Keçi, ma vajîme tevera kesê to esto? Ma domanê mi tevera, karu der ê. He, karu der ê. Jü poles o, jü maylim o. Heq tey bo. Jü yurt der o. Heq tey bo. Jü Şevaz der o. Şevaz der o. Jü Ostamal der o, jü Manaşya der o. Heq tey bo ma vajîme. Îna rê, îna rê selamê xo ruşnena? Selamê hot kowu rusnen, ça nêrusnen cigera mi nîya. Weş û war be, weş û war be. Domanê mi nîyê. Weş û war be. So domanê ho ra vêreno. Heya. Ez kî xatirê xo wazena. Oxir bo to rê kî, oxir bo, Heq toa be to nêkero, to rê bifetelîyê. Heq razî bo. Lew nan to dest ra. Ez to dimay zaf bervûney, hata Erzingan amûney. Teselîya min to ra kote, rindek amo oxir vo to rê. Teselîya min to ra kote, rindek amo oxir vo to rê. Sae hên vinete. Sae. Na kilama kam ya? Kilama Memî ya. Kilama Memî ya. Kilama Memî vawa. Zele mele hên vajîme ke dîna nas bikero. Heya, dîna nas bikero. Kilama hevalê ma vê, kilama olvozê ma vê. O nika dugel der o, suka Almanya der o. Tika ra zire honde des kowu selam rusneme. Lew name pa. Ya, lew name pa. Nika zele mele Memed Alîyê ma na çê de, tika na welat de, Dersim de amo dîna, kam ra amo dîna, aha, moa xo kî tika ra, hên vajîme, zele mele, de zele mele, zele mele bikerîme, jêde, zele mele, zele mele, Memo, Memo, ti kuna ra mi dest Memo. Hadi zele mele bikerîme. Male Memo, kuna ra mi dest o, ya. Ey ta ma nîya sey ca verdayme şî. Heq aye nêkero, Heq aye nêkero, hên mevaze, gonîya mi de moa mi ra vo. Zele mele qal, qal qir keno, her çi keno tewerte ra. Domanênîya Mem ma rê qesey bike. Domanênîya mi? Heya. Onca hên, onca hên jê budalî fetelîyêne. Anîya fetelîyêne, gir bîyêne, ginêne war ro, nîya fetelîyêne, gir bîyêne, ginêne war ro. Mi rê rusno gawo, nîyo îta gawo na rusno gawo. Vaze. Gay berd, berd na pey. Gay berd pey, reyna gay çaxê welengo, welenge kenê yanî. Heya, zona. Heya. Wişî ra gureta kota ra werte gawo. Pepo, pepo, pepo. Nêro ça dana na gawo ro. Rew şêrî çê, ça honde sate birra vinderîne. Nêro na gay welenge nêkenê, welenge, welenge, gay welenge nêkenê. Wişî ra gureta kota werte gawo, neyse gay hona sodir ay. Ez şîne, roza bîne mi gay berd, cîranê ma va ke, wa, mi va çik o? Va ke o lazekê tu vijêr, ça da gawo ro. Ça da gawo ro, vano welenge bike rew şêrî çê ma, mi va birra tay bîyo vêsa, bîyo têsa. Hadis bîyo, damîs nêdano. Damîs nêdano. Ya Mehmet Ali, Mehmet Ali. Qeda ya. Heya. Ha. Mendo Memî ya. Ya. Ma domanê bîn? Ma domanê bîn kendî îyî kendî. Ger şîyêne kolî, ger şîyêne gawo, şîyêne mekteb. Mekteb de vîyêne zof kar nêkerd. Şî mekteb, pêro day wendene. Ha îşte, Memê ca verdo kot melmeketo. To Heq to ave dey nêkero, Heq to ave pê nêkero. Endî ewladê dîna o. Hên vajîne hunermendê ma o, sanatkarê ma o. Jü qesa Mem esta, ey sima de bare kerîne. Nika Mehmet Ali ma mekteb de vîme. Maylim ci rê vatêne ke zonê tirkî qesey bike, tirkî qesey bike, o werte de niştêne ro vatêne ke senê tirkî yo, ez zonê ho qesey ken. O timatim Xizir bo ke, o mekteb de kî, Mem mekteb de kî hên kerdêne. Ez zonê ho qesey kon vatêne. Qetîyan tirkî qesey nêkerdêne, zonê ho qesey kerdêne. Memo, onca lew nan to ra birayê mi. Sağ olasın. Nika ke şî mekteb, zonê domo vî, şî mekteb tirkî qesey kerdêne. Zonê ma nêzonêne. Reyna şî mektebîne teverî ame, Mem zonê ma qesey keno. Ne, Mem. Mem nêkero. Eke zonê ma qesey, Mem tena zonê ma şa kot mesela. Qey va kulturê ma zonê ma, ma esa şîr tirkî qesey bikî. Mehmet çimê dey borî. Heq rajî bo. De haydi. Ez lew nan to dest ra. Heq rajî bo. Bimane weşîye de. Najnî, ti çand zona zana? Zon? He. Nîma zonê ma zonê, hana zon zono. Senê zon zon? Jü zon zana? Ya, hana zonê ma o. Tirkî nêzana? Nî. Almankî nêzana? Nî. Îngilizkî nêzana? Nî. Erebkî nêzana? Nî, ewer zonê ma. Yanî tek tek zonê ma zana. Jü zonê ma. Başka ziwan nêzana? Ya, ma zonê ma zonê lazim. Peki tirkî fam kena? Ha, ha. Tirkî tek tek hen. Tek tek fam kena. Yanî alamis kon. Ma peki wendiş mendiş esto? Nê, nê, wendiş çin o. Wendişik çin o. Qet nêşîya? Heya, acil bir kiracam. He. Heya. Çin o, çin o, ya, ya, çin o, wendo. Çênê to wendo? Ya, ya, çênê. Domanê to wendê pêro? Domanê mi çin. Domanê to çin ê? Di çênekî. Di çênekî. Ya, jüye de nêra. Ma ê doman nîyê? Jüye de nêra. Heya. Heq tey bo. Jüye kî Bol der a. Jüye kî Bol der a. Tortor ra. Merdî kerdî şî, nîyo? Ya. Ma peki çênê doman nîyê? Heya, doman say nêbenê? Çênî benê va, çênî rindî lazim. He, tamam. Ama ti va ke domanê mi çin î. Ya. Yanî ti waşt ke yanî vajê lajê mi çin î, hînî yo? Hanî bijê, bijê xo ver, ha. Lazo se kena? Lazo se kena? Ti ci laza, ti se kerdo? Bê. Ti dama pî ho se kerdo, ti laza? Wele raşt vana. Ya, raşt vana. Çêna rind a. Çênê rind ê, wayîrtîya ma û pîyê xo kenê peynî dîno. Ya. Lajekî zewejînê, îndî Ma nika cîrî îsma, cîrî îsma yenê ma kenê weyî. Cîrî îsma ma weyî nêkenê. Wele raşt vana, Najnî. Sima nika seveta ma ra cîrî ho kenê tever. Domonê ho kenê tever. Seveta ma û pî ra. Vanê ber berz yurt. Vanê ber berze uza, vanê merd, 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 merd. U şeqa heqa jüyê mekero, çi henên beno? Ya, hen nêbeno, laz rind o. Laz nika heta ma û pîyê ho de vanê ma yemegê dîne werdo, ma çîyê dîne werdo, ma û pîyê ma o, ma sima nîya bî pîl. Heya. Sima nîya pîl nîyo cîger. Ma hîn bîme pîl xule. Ya sima. Ez, ma vajîme. Ya ti zewicîya? Ez degerê ma û pîyê xo tim zana yanî. Weş û weş heyat der ê. Heq tey bo ma vajim, Heq emro derg bido dîna. Pekî. Verê destonê ko. Heya, verê destonê ko. Pekî najnîye ma kam a, namê xo ma rê vana? Namê mi? Heya. Beser o. Beser a? Ya. Pekî najnîya Beserî ma vajime, çand serre der a? Ma çi biko, biko 30, 40, 50, a çi son de, ez namê serrê xo nêzon. Serrê xo nêzana? Ya, nêzon. Ez vajî texmîn bikerî. He. Belkî yanî 70, nêzdî 70 esta. Ya, biko, biko, ya, ya, esta. Werte 8 de domanî bîya. 38 de domanî bîya. Tayê bî, paçku de bîne. Bîyayî bîya. Ya, paçku de bîne. Ewk de bîya, yanî ma vajîme qundax de bîya. Hînî yo? Ya, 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 ya. O zaman 70 ra zafêr a. Yanî bes biko, biko, yemî bes o. 70 ra zafêr. Nerê yemî bes o, qedaya tu ra urzero. Ero bes o, bes o, ti çi oncena? Bes o, înî mi onca, ez qedaya. Lajo, lajo, lajo. Bes o, qatîya. O zonê ma zano hala, dê di zonê ma qesey bike. Bes o, înî se keno? Namê dî çik o? Namê dî Ömer o. Ömer, bes. Bes o, ez qedaya. Ömer, bes o vana, bes o Ömer. Lew namê to dest ra, ez kî, ha. Dest nê, dest nê qisma nê sona ra wala. Heq razî bo. Ama xêr ama. Xêr mendune, Heq razî bo. Se kena, çi esto, çi çin o? Sağ olasın, Heq to ave. To kî nêkero, to ave cigera to kî nêkero. Çi esto, çi çin o? Weşîya ti ya. Valla. Domanî momanî se kenê, Bahare se kena? Butike rindî. Birayê mi, zamayê mi Nurî se keno? Butike rindî. Butike rindî. He, rindî. Yê ke cigel der ê, yê ke tever der ê, yîne ra çi xevere? Selamê xo esto. Heq razî bo, Heq razî bo. Roj çitur derbaz benê? Butike rindî, se keme, hên îşte. Valla. Dersim de çi esto, çi çin o? Weşîya ti ya. Xeylê waxt o Dersim ra dûrî yo. Weşîya ti ya. He, qe to çin o. Qese. Qale, qire, xevere. Nê. Torna to se kena? Rind a. Ha, bîya pîle. Eya. Heq to ave fêne kero. To ave cigera to kî nêkero. To ave wa mi kî nêkero. Nika zew to ra çi pers bikerî. Nika ma vake ke Pîlvank. Mi rê tayê roza virênî ser qesey bike. So çênekenya xo. Se kerdêne? Dewe de se kerdêne? Ti ve Heq kena. Nê, mi qurçik meke. Mi qurçik meke. Qesey bike. De rind a. Heqo. Se kerdêne sima? Yanî, mo û pîyê xo ser o qesey bike. Rametîya Heqî şêro rê asto. To rê se vatêne? Mavênê sima rind vî, rind nêvî? Yanî dewe de se kerdêne? So çênekenya xo. Karê ho kerdêne. Karê ho kerdêne. Amêne. Niştêne ro. Ya, ya. Hên mecbur. Uza hekin o. Çî yo, çîneme. Nika kî ma ca verda hên. To vîrî de, jêde jêde to vîrî de çi mende? Ax û zarê çinayî ya? Hên pers kerî to ra, ax û zarê çinayî ya? Ma dawe re mecbur. Ax zarê dawe mi. Sima terkite amey suku ya. Heya, ma hên mecbur se kî. Êndî dew mew nêmend. Heya. Meske uza mende. Her çî uza mend. Tenzik uza mende. Lozine uza mende. Her çî şî. Her çî şî. Mal naxir uza mende. Nîyo? To fîn bervîs. Mi qerar do ci, ez ewro to fîn bervîs. Vey mekerê. Vey mekerê. Çêna apê mi heredîna. Ez lax ken meberve, meberve, Heq bervîs medero, acî, acî medero, keder medero. Heq dawa gencî nêkero. Hala hala, hala hala. Gencî ra qusur dî berzo. Hala hala. Wes û war ve, Heq to ave to nêkero, Allah. Soner. Na çik a? Çik a? Nîyaz o. Nîyaz o. Nîyaz o, ma nika vanê ke a nîyaz kot ra, kotê yîne dest. Sate virêne jû nîyaz nîya, ma jû wa ma tika ra vêrde ra. Ma selamê Heqî da jûvîn, vake ke nîyaz çentê mi de esto. No kî loqmê sima o, qewulê Heqî vo, hên vajîme. Allah Allah. Suka Dersim de. Henî yo. Verê çemê Munzur de. Ya. Ma vajîme deman ra dem, demê rojê 12 îmama o. Ma vajîme rojê şima qebul bo. Olî Divan de binusno. Allah Allah. Ez kî ewro rojîya ma vajîme. Qewlê Heqî bo, qewlê destî Îmam Kerbela bo. Çi duayê ma, çi dilegê ma esto, Heq û Teala qebul kero ma vajîme. Allah Allah. Programê xo kî îta ra verê Çemê Munzur ra ma keme qapan. Hatan programê newe de şima bimanê weşîye de. Sima jê na awa Çemê Munzurî zelalîye de, pakîye de bimanê. Xatir ve sima.